Shalsila MK Mixed. Hello, good morning, ripengrang, sakantina. Dakemna, da·o pring. Mikkangrangba wabaenga, satta ra·bajamo. Salrang namani gimin, da·ode mikka jimna ga·akbonga. Totsa totgni. Nipo. Mikka wabaenga. Sal ka·sine dongani gimin, satta mamungkoba ra·bajajokna. Mikka wabasrangdok. No, ge·sa program donga. Bi·sarangna Sunday school-ni gita program donga. Da·o bi·sana re·anga, da·o pringni. Pringni ong·aba ding·aia, neng·aia. Ao ba·ao gijamo apsanare. Magna sal ka·sine donga, sal ka·sinoba ding·aia. Salni kri ong·ode ding·ani ong·jajokma. Salni kri ong·ja. Ding·aia. Na, da·o re·angenga. Saksan, nibo ripengba dongja, bajuba dongja. Saksan, saksan. Saksan, saksan re·angenga. Saksanan namiba nikbata. Ta·rake re·nanoba, ka·sine re·nanoba, an·tangni kusi. Agre pile ka·sine jokaiba ina sitero. Basakbarang, somoirang skelode mo. Dakoba basakbarangde ka·sinba re·e rona nanga. Basakbade ta·rakeba re·na nanga. Somoini kri. Deba, ade saksan pangnan re·ronga. Ia ramako. Antamoba, saloba, je somoioba. Saksan, saksan. Ripeng dongja. Tangchapaknide. Chingni gittimonide anga saksan ong·aia. Anga saksan saksan re·baia nigen. Ripeng dongja, baju dongja. Saksan saksan re·na nangaia. Chingni gittimchapaknide anga saksan ong·ani gimin. Mai daken mo nomaska. Tru gandaba dongja. Anga saksan saksan re·bana nangaia. Saksanba re·aia, aratja angade. Ripeng nangchekaniba ong·ja. Ripeng nangja, saksanba re·na man·aia. Ripeng gnang ong·ohan ramako re·na man·aia, niba ong·jamo. Ade, saksanba re·aia. Aratja. Remna ripengrang, re·angchingnamo skanggipa. Kam ka·jade, kam onen jokja. Nokoni inoba ian, inoba kam, ichaba kam. Babilchini kam garajade. An·tangtangnade kapan dal·bata haru ringo. Oh, ga·sujokba. Kapan an·tangtangna dal·bata haru ringo aro iso. Kam gongarara, kamna, kam ka·toka. Ia cha minjok. Cha bang·jok da·si. Cha tom tojaganbo. Chini chibake na·song ringgen, madaman ga·su nikjok mo. Dakemna ripengrang, da·alde na·songna anga da·alni program-ko mesokatna man·jajok. Ino program-rangde matchotaijok. Mai daken, da·alde na·songna mesokatna jakjakjajok, na·songna mesokatgen ine inachim. Iba man·jajok. Ino changgipinam. Mo changgipinona changsatengna. Da·alde man·jaha. Da·osa matchota, da·o ian nokona joljol re·baengjok ta·rakemna. Dakemna da·o nokona re·baenga, dakemna. Da·alni video-de. Dakemna miteljokmo sakantikon, angni video-ko chakchike nisenggipa sakantikon mitela. Na·simang angna support ka·enga. Na·simangna video namarangko mesokatna man·jaoba, aro na·songna nama kantirangko tariatna man·jaoba, indiba na·song chakchikemna angna support ka·enga, angna support ka·engna sakantikon mitela. Ia, jotton ka·gen monga mikkangchi, Namnamgipa maibarangko na·songna content-rangko ra·bana jotton ka·gen. Aro man·a dipatde anga na·songna gital gital dakgipa biaprangko mesokatnaba jotton ka·gen. Re·de re·enga gipin gipin biapchi, indiba na·songna video ka·narang banoba timing ong·ja. Phone ge·san ong·ani gimin, phone ge·saon kamrang ka·na nangani gimin na·songna video-rangba mesokatna man·ja. Anga nina mo ja·o ja·mano na·songna nambata video-rangko ra·bana jotton ka·gen. Na·songni angna indakbe support ka·enina sakanti prakprakon mitela mo, sakantikon. Na mitelana agre mai mamungba dongja mo. Jotton ka·gen mikkangchi na·simangna nambata video-rangko ra·bana jotton ka·gen. Sakantikon mitela. Mai daken mo aba, basakobarangde ka·na man·ja, indiba basakobarang ka·na man·oba timing ong·e ka·na man·ja. Gimna maiko dakona aba mo, somoiara dongja. Aro basakoba sikdip bakdip ong·aia, somoi dongjani a·sel. Aro ian na·songna aganade phone-ara ge·san. Phone ge·sano ka·ani gimin man·dika. Unon ukoba dakna nanga, unon video-ko ka·na nanga dakode man·dika mo. Na ja·manorang anga na·songna ra·bana jotton ka·gen. Sengaibo mo, mikkangchi anga na·simangna nambata video-rangkoba ra·bae on·gen. Na da·alde iarangsan video, nikimna sakantikon mitela. Aro sakantina aganta, da·alni program-ni video-rangko na·songna ra·bana man·jaha, nikimna iarangnaba songa kema bi·ata mo, nikimna changgipino mesokataina, da·alde Sunday school ian, Sunday school-ni program ong·a mo, Sunday school-ni gita, indiba na·songna video-ko ra·bana man·jaha, ra·bana man·jaoba mo changgipino, mamung ong·ja changgipino ra·bae na·songna on·atna man·gen, na·songna mesokatgen. Na da·alde iarangsan, nikimna sakantikon mitela.